Okay. 70 years old man. Hey! Jesus. That is why people call me Omolayo. Hey! Hello, baby girl. Hello, baby girl. Yes. Yeah, good afternoon. Good afternoon, how may I help you? Yeah, thank you so much. Okay. I'm a big boy, don't talk too much, you know. I have so many cars. Really? Yes. I can take good care of you. I can give you one of my cars. You know, and I can spoil you. Okay. Really? Yes. Okay. All I want is your phone number. My phone number. So we can talk more. This man. Lion. Thank you so much. Lion. Abeg. Hey, my boy, how are you? Come give me. Oh, you dey call me your boy? Yeah, how are you doing? You know say you dey owe me money wey you never pay. Come pay me that money, abeg. I need am. Hi. Okay. So, beautiful girl. Na me you dey call your boy wey be say me and you dey stay for one room. Why are you disturbing me? I dey even dey manage you sef for inside the room wey I dey stay o. Na house work we dey spoil. Don't spoil this one for me again. Eh? It's okay. Let's watch the video. Something. Hey! Jesus! Tony G, this girl don carry my phone to Ama. Don carry your phone? My phone. It's okay for God now. You dey tell me say it's okay for God. It's okay for God. Blood of Oh, shey you don carry your phone, abi? You dey call me your boy. Hey, hey, hey. Shey I be your boy? Oh! Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Onomatopoeia. Nigeria is not my country. It is very shameful for you to accept that.